What's up, people? Johnny here again. Ngasi dia ay si Tata Motors MTT Motors laego. Tata SHT Plus ay na commercial vehicle among ngasi je launch event ni. Kogi da Renedy Singh kogi sangna ra footballers su masu yauri ko. तो मॉर्निंग द लई अजिकता कहते हैं अनवेल तो विधंग आरी है प्रोग्राम लॉन्च इवेंट से लोई विधंग आरी को अदो मसी की डिटेल्स से हाइजर रखे लोइना बक स्पेसिफिकेशंस के किलो हाइजर रखे लोन की फैसिलिटी हम लाइन फंगनी को टाटा मोटर्स की कमर्शियल व्हीकल से को अदु की मतंग से लोइना हाइजर रखे अदो सिगी डिटेल्स तो अदु गाबियो मैम मतंग मतंग सु मुचरा रखे Thank you so much, Singh, Senior Manager of the former Indian football captain, Renedy Singh, which is to be accompanied by Singh, Senior Manager of Tata Motors, and Rajiv Singh, General Managers of MTT Motors Private Limited. Second I गाड़ी से मैं तो हम लोग भी का लापी बस ना कोई गाड़ी तो उन्हें पूरा पता होता नहीं करना अपन नहीं समझे यार तो बाहों में कोई ना किसी एस ऐसी कोई होगा तो ताकि दिमागी में लगा गाड़ी को करते हैं Thank you very much, Tata Motors, for inviting me here. I am very glad to be a part of this unveiling of the vehicles. I am an Tata, I will always be glad and have a high regard for Tata Steel because I am Tata product. I am a class 5 as a Tata Steel and Jamshedpur High Balam to the Puraga. Sahi Tare Patna Thaki Raga, schooling, I Sana Aduga, European tour every year at Tata, and Tamura Thaki Raga, and I will always have that good bonding with Tata Steel. I wish all the best wishes to Tata Motors and great success to Tata Motors. Thank you. Tata SHT Plus की कोई Tata Motors की launch event में लापी को Renedy आई नसुम फंक्शन है Renedy कैसा कि मणिपुर थोक हम लोग सीजन में हम सुलाए ना को अदुका कोई Tata Motors जो commercial vehicle हम आज नसी launch story ना अदु तसिक ना source of income से सीजन तुम यम line तुम चलाए भी आते हैं अदुना इना Renedy ना फंक्शन नहीं मुझे कैसा कि youth कोई unemployed youth सिंगसदा कहता है कितने सुबह नोबा लेना को तो कई तो दोनों खंड में हम सिंगसदा यामना नुंगाई ngasi gi akhoi gi sumaina Tata S ki unveil tawwa lakpa vehicle gi unveil tawwa lakpa sida yamna nungai aduga khoi gi masum ai gi brother mana korpani aduga Tata Motors sumaina lakpiyo ngasi sumaina unveil tawgani haina adu few days surai bani chai numit ram ngani muk sure sumaina hai bas aduga sumaina laaga ngasi gi program sida attend tawwa ise yamna nungai adu Tata haiba Maming is gadi ID Tata Steel. I have high mana Tata Steel product near the Tata Steel. Na I Hazik or the Tata Steel and Sambirago or Tata Football Academy Hizana. Adugam no Aduga Sigi Hazik. I know Hizanim with this Sumana Tona loans, Kitang line of Pangaga. A quick Tata S is an unemployed problem. Yam the Chowna later in Sigumba still labangam tar of the Agui youth labor mayam is a Masagi self dependent or Bahama. Adu they help Yamna Tawu Pangani Hainakale. Aduga. Siamna fai sigumba se amuk henna ai sida grand success oina ba aduga akoi gi sumaina lakpa hai ja unemployment
दा यामना हेल्प तौरिबने करिगनो दा कोई मणिपुर ना ते पूरा होल नॉर्थ ईस्ट द होल इंडिया द प्रॉब्लम ले नॉर्थ ईस्ट ना खितंग हेले अदो मणिपुर ना खितंग हेले हाइबे याय कोई युमदों युम दा यंगबिरगदी अदुना ngasi sigi program si yamna fay aduga sumaina aina haijagi dumaina loan se lobiraga angang mayam si khitang paisa kisang masagi thokchara adi yamna fagani haina khan. Thank you so much. Thank you. Right, so the layer to set up S HT plus ko sigi se hojik the loan store woni ngasi se adum sida layer ko ino no boni adum magi point taruk khak piri point taruk se kamai tawge da ngasagi akoigi payload ne power ne torque ne load body ne tire ne style and comfort ne sigi is the main oina ngasagi point taruk se sis ne akoigi selling point where is ko ngasagi sigi maningi payload se atai de around 700 kg mukle hai sigi se payload se 900 kg ne ko aduna padana saure ai wakhanda ado ai darin nidi ke su ngasi se unaraga wari ju sajabani ado darin nidi ni hairam badanga sagi simba ma lairaga di thabak phangdaba ichini naw mayam leidana ko irala ni ising dang holaga su syntax ani ka dang khillaga ising honro matam na nong trip ahum mai chatpada pisa ji am line tan be no da tum policing mari ma dum tan be ai si sina kamai tawge ha da pisa ji loin puthoga leige dom nate pisa lei leite adugi tasenga solution ne sai gi Tata Motors na pibira ise ko loan ji am line lei be yare sai gi aigi isagi pocket yaujari ba isagi identity gi document ne am kaitare pen card ke adu me am lega irala na yam apik down payment da adum lobo yare ko aduna thabo phangdaba ijini now sing wabiro no kidang down payment yam na apik down payment puthok piraga ta asum mama leibiraga adum heng digi dum thabo adum hobiro haitare ko aduna ai hokjin jarage video se jana dum sigi Tata HT plus hai se mamangi front gi grill adu ram yam do ko sidaga lei mi am se sigi se headlight se kogi normal halogen ni ko yauri se aduga sigi tail light system se integrated loisale aduga koi Tata gi badging ko sele ko adu grill se plastic ki grill ni yam kana su kano budi oi de ko to HT plus ko gi no budo sigi emblem no sta hapsun jare ko ko gi reflector light se sta hapchale ko adu fog light ki provision na mom dilon piri se fog light dolum hapya adu se kano de hapak tre side ki indicator ko gi ko ase dum yok jare adu ga ngai manung gi interior se peti yeng se ko interior se koi basic ni ko hadi commercial gari ni ke su yam kana to boi wana ti sidi chingna magi purpose the tongan manina aina atopa ko gi private vehicle ga compare tor ko matam ne yar roi ko adu commercial gari ni basic ni mi ani phama changani aduga ko gi seda ko da mi ahum ba budi dum sida dum phamba ya do ni ko ado ko gi seda ko gi three uma ke macha khar yaw jare maning gi sida window yaw jare si hang tong yaw di ya de ko fix ni ko aduga sit sisudum ketare manually adjustable oiba sit ngakni basic ni kai kisu yaw ponte ko se tujengna aduga ko gi roll up ko gi window thana gi ko automatic on to oide door open ke lona ba adagi key ko key se aduga magi instrument cluster is de manung di yore ko 5-speed gearbox ni de yore se aduga AC akogi fan AC ko cooler AC di yaw de cooler di yaw ko aduga sida 5 volt ki charger ma yogjare aduga se headlight ki indicator ni ko silei se it's no blower gi ni aduni lei se kesu yam kana yaw na te ko sida AC vents fan gi ya high tare ko silei jare aduga handbrakes di yore aduni adu glove box is de yauri ko si lock torga dum glove box si dum akoina yamna safety gi mong dum to we ko adu tire gi size di gi tire se ko gi 155 by kanoni ko 13 inch ni lei se adu ga alloy ga di we roi ko kai no di commercial gari ni alloy ha pa ya de adu ni sini lei si maningi ko adu ga magi snorkel si yaw jare ko sigi se exhaust ni snorkel exhaust ni ko adu ni sing fazana dum thoda badum yaw duni sing thom ko pala kana ka adugo sigi specification ta hajara ke ko sigi specification the cylinder ani ni magi power se kaitare 35 horsepower ni se yaw se ko aduga torque sina 85 newton meter oi sigi gari se aduga clutch se single plate dry clutch ni aduga ko gi 5 speed gearbox ko sigi le se 5 top front aduga 1 speed reverse ma le aduga gradability hai dana ma khoi gi
commercial gari gi amalei ko gradability hairagadi ngasagi akoina gari sina payload se hapsalakanda magi kawa gambagi capacity hai tare ko magi gari sigi power sidagi 36% jama kawa ngame ha ko sigi se adagi magi maximum speed se 80 km/h ba dum thobu yai aduga magi fuel type sina diesel ni ko diesel on la S da aduga magi fuel capacity sina 30 liters hai tare ko aduga engine sina 800cc ni akoi DI engine ni ko sida leise aduga magi gross weight hai tare ko gross weight se sagi 1950 kg ni sida leise aduga wheel base magi tire to tire gi wheel base 2250 mm ni aduga magi overall gi length hai tare ko magi payload ka adagi magi skalo yor kanda magi length hai tare ko 4075 mm ne aduga mosagi body ki size hai tare ko sigi se body hai de masagi sigi payload sigi size hai tare ko sigi se 8.2 feet ni sang ise sigi se ko aduga keno gi sina park was 4.9 feet ne slay se aduga 160 mm ground clearance aduga sigi vehicle sigi ex showroom price hai tare ko ex showroom price se 6,80,000 ne aduga myam loan ki facility do dum legani irai level loan ngak ni slay se ko akoi normal documents myam pen card kuma dar kuma adagi identity card ko adum myam lerga yamna pe ko down payment da adum pi dum yani adugi matang lai contact number ke hapchara ke description pawo ko bi ko description ni main oina ai video gi hapchara ko doise ko contact number ke loina bo description da hapni aduna adu dai da lakbiro aduga any details hangbining ba lerga di dum Tata Motors ki dum direct contact tobiro ko aduni passenger ke video faida kaigino haragadi aina ngasi damjara eba sigi video se manipur gi unemployed youth myam sigi tasengno asumba commercial gari mamam leibiragadi yam laina pesa stam bi yare ko adugi message ne le visiting budi adu passenger ke video faida matung da to myam hapchara ke ngasi gi onadi bye bye